Central Government pen kedo kelak atum aphan kapanong pipon PMAY-G ahemso contractor atum tangka chopi-et pen patang pipedet alam ke keklang pon. Lasonsi Deopani constituency keparlo pon along inut banghini Adivasi arong lapen Nepali arong Panbari along lapen Masgaon along lapen Japrajan Mukhoti laso arong along PMAY-G ahemso kepatangte along kekimpi kacherapdun atum lake Jehon Kindo lapen Nominat EM Mukut Mahanta lapen Raju Ronghang labang kethom atumsi tangka chopi-et pusi ahem ahemphu atum pen pherangke abitung atum kahumri dam ahut lamthe chepaklangdun. Lamthe nangpachinidun ke lapu henlo, ahemso patang piji kalisi bap arong aphansi kimpi ronglo, non puta havar arat atum pen chethan pon rinti. Lapuson asai keklem pon nang patang pipedet mate tangka nangchopi abangke nelitum sitame ningdukpiklo puta ahem ahemphu atum chethan pon. Lasi lason amonit atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akeja kethe keding atum kopi akangsai pijima mate lapusi langding poma puta havar arat atum karjupon pado. Mate lason atum aphansi puthot contractor asai pithubomjilang mate lake Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi lahai atum aphan ingsai ra puthot lahai ahemso nangpatangpi asonte mesenji pusi hemso kelongvek ahemtun atum pen birta chetai mate pherangke athengno klardak pen nangpachinidun. Japralangso pen Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. শৰ্মা। অ, খুৰা, এইটো ঘৰটো চৰকাৰী ঘৰ হয় ন? চৰকাৰী ঘৰ। সেইটো বনোৱাটো কেইবছৰমান হৈছে? এতিয়া হৈ গ'ল, এইটো লকডাউনৰ আগতে ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ। এইটো কোনে বনাইছিলে? ৰাজু ৰংহাং। ৰাজু ৰংহাং। সেইটো একটাহে কিবা আছে নে আৰু আছে এনেকা? এইফালেও বহুত আছে এনেকা। অ। ইয়াৰ হেৰিটো ঘৰ যোনটো হেৰি চৰকাৰী ঘৰ পোৱা নামটো কি নাম আছিলে? এইটো গজেন গোৱালা। গজেন গোৱালা। তেতিয়া কি ক'ম, মোক ঘৰটো কমপ্লিট কৰি দিয়া হ'লে ভাল আছিলে, এতিয়ালৈকে কমপ্লিটেই হোৱা নাই ইমান বছৰ। অ। এনে বছৰমান হ'ল। পইচা কিমান বাৰ ওলাইছে? পইচা চব শেষ হৈ গ'ল পইচা। চব ওলালে? অ, চব ওলালে। অ। অ, এইটো বনোৱাটো কিমান দিন নিচিনা হৈছে? হৈ গ'ল এতিয়া দিন। বহুতেই দিন হৈ গ'ল, 2 বছৰমান হৈ গ'ল। 2 বছৰমান হৈ গ'ল ন? অ। এনেই এইটো কোনে লৈছে? জন। জনে লৈছে ন? আৰু এইটো কাৰ নামত আহিছে? আমাৰ নামত আহিছে। নামটো কি? সুপ্ৰিয়া। সুপ্ৰিয়া। আৰু ঘৰৰ মানুহ আছেনে নাই? নাই। নাই? নাই। অ, খালি বাচ্চাকেইটা আছে ন? অ। ল'ৰাকেইটা আছে ন? অ। অ, অ, অ। বনোৱাৰ পাছত আৰু আহিছে নে অহা নাই পাছত? অহা নাই। অহা নাই? অ, এবাৰো নাই? পইচাটো চব লৈ ল'লে। চব লৈ ল'লে? অ। অ, চব তিন কিস্তি চব ওলালে? অ, চব ওলাই ল'লে। অ, অ, অ। বাইদেউ, সেইটো ঘৰটো আপোনাৰ আৰু বনাব লাগে নে ইমান বি হৈ যাব? বনাবই লাগে, আৰু ক'ত পাম ন টকা এতিয়া? অ, হয় ন? তেতিয়া এইটো চৰকাৰৰ কাৰণে আপোনাৰ কি বিচাৰিব? কিনো বিচাৰিম আৰু? ঘৰে বিচাৰিম আৰু, এইটো বনাই দিব লাগে। তো ইয়াতে কোনটো এৰিয়া হয় ইয়াত? দেওপানী? অ, দেওপানী। অ, দেওপানী হৈছে ন? আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? ৰঙাগড়া। অ। ৰঙাগড়া। অ। আৰু আপোনাৰ নামটো? সুপ্ৰিয়া। চুতীয়া। অ। অ। অ, দিয়া, চৰকাৰৰ পৰা দিয়া ঘৰ। অ, এইটো কোনে বনাইছে? এইটো ফাৰ্ষ্ট জন বনাইছে। অ, আৰু তাৰপিছত? তাৰপিছত বিনয় দাং। বিনয় দাং। অ, সেইটো ক'ত ঘৰটো? ঘৰটোতো মাজগাঁও, এতিয়া শনিবাৰ বজাৰ ওচৰত থাকে। অ, এইটো ইয়াতে ঘৰটো। হয় ন? কিন্তু এতিয়া তাতে শনিবাৰ বজাৰতে থাকে। অ, অ। আপোনাৰ কিবা খোজকাঢ়িব নোৱাৰে নেকি? নোৱাৰে, খোজকাঢ়িব নোৱাৰে। খোজকাঢ়িব নোৱাৰে ন? আপোনাৰ একেবাৰে লেঙেৰা? একেবাৰে লেঙেৰা। অ, কিবা বেমাৰ পাইছে নে আগৰ পৰা? আগৰ পৰাই কেনেকা কি হ'ল, আগততো ঠিকেই আছিলে। অ, অ। হয়তো পিছত কাম কৰি কৰি এনেকা আৰু বেমাৰ পাই গ'ল। কিমান বছৰ হৈছে? এতিয়া হৈছে 8 বছৰ। সেইটো বেমাৰ পোৱাটো? 8 বছৰ। Aron ri pen kepon ahor Dokmoka Police atum pen kenep pon. Lasonsi Phaikuni niphai 13 arni Dokmoka Police Station naka checking along aron re pen Guwahati pen kevanbom ahor kadokave carton 75 an Dokmoka raikom saikhi atum arideng pen kachingnang. Halapu aron re pen hor kevan atum aphan banghini abangphu atum aphan neppon longlo. Kachingnang chek atum amen Bikram Roy, ahem Borpathar Police Station, Golaghat District pen pusi pherangke atum karjupon ahut nangchethandun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. কি এইটো আনাটো ক'তো ধৰা নাই নেকি গেটত? নাই, ক'তো ধৰা নাই। তো ইয়াত কেনেকে ধৰা পালে? ইয়াত চেকিং হৈছে, চেকিঙত ধৰা পৰিছে। হয়। এইটো আপোনাৰ নাম কওকচোন। মোৰ নাম বিক্ৰম ৰায়। হয়। আৰু কেইজন এইটো আনাটো? আমি দুজন অকল আছোঁ। কেই কাৰ্টন? 75। ক'ত ল'ব এইটো? RS MC number 1, তাৰপাছত বিয়েৰ আছে, কিংফিচাৰ। ক'ত লৈ যাব এইটো? ইম্ফাল। ইম্ফাল। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা লৈছে না ক'ৰ পৰা লৈছে এইটো? হয়, মেঘালয়ৰ পৰা আনিছোঁ। মেঘালয়ৰ পৰা। হয়। তাত কেতিয়া নিছে তাৰ পৰা? তাৰ পৰা কালি আনিছোঁ। এই গাড়ীত কি কি আছে এতিয়া? এতিয়া মুৰ্গীৰ দানা আছে তাত। মুৰ্গী দানা? আৰু আনাটো কি কি আনিছে? মুৰ্গী দানা আৰু বেলেগ দানা আছে? মুৰ্গী দানা আৰু এইটো গাহৰি দানা আছে, মাছ দানা আছে। আচল মালিক নামটো কৈ দিয়াচোন। গাড়ী মালিকৰ নাম মতি গৌতম হয়, মণিপুৰৰ। মোৰ নামটো? এইটো মালিকটো? এই ৰাজেশ। হা? ৰাজেশ। ৰাজেশ? হয়। কি লিখে? ৰাজেশ থাপা। ৰাজেশ থাপা। ইম্ফাল মানুহ? ইম্ফালৰ। এই গাড়ী মালিকৰ নাম কচোন। গাড়ী মালিকৰ নাম মতি গৌতম। আৰু গাড়ী নম্বৰ ক'ব পাৰিব? পাৰিম। NL 07 AA 2397। আপুনি কি আছে, ড্ৰাইভাৰ? মই ড্ৰাইভাৰ হয়। আৰু এফালে? হেণ্ডিমেন। তে গাড়ী মালিকটো জানে না নাজানে এইটো? নাজানে। নাজানে। আপোনালোকে চুপচাপহে লৈ আনিছে এইটো? অ, এইটো ফাৰ্ষ্ট টাইম কৰিছোঁ, ফাৰ্ষ্ট টাইম। Ingdengphli Nilip Havar Rong Asar Amei KRAA amahang kethek arni katalon pon. Lasonsi Phaikuni niphai 13 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kaipholangso along ingdengphli Nilip Havar Rong Asar Amei mate KRAA amahang kethek arni katalon ajaimek paman pon. Duarbagori arlo kedo rong asar do-an lapen basapi do-an ta chingrumdunsi bangso amei along ardi pidun lapen anparta non malom longle patta keron pon along sitame chokche lang pusi rong asar atum jongdun bangso amei mesen pen pachun pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini Nilip Havar Rong Asar Amei ingdeng ko-an kechoksi katalon ponlo? Nelitum non ingdengphli anlo. Aningkanvang nelitum nangtalon bomlo. Pining an abang ingdengphli lo. So, anon kopipi aseki si kachethan bomlo? La nelitum ke kachingrum kachetongver ta apot longverve apot lasi pini ke long ko penang an arong asar atum nangchetongdunlo. Lasi la-an chetong atum an pen nelitum chethan chepere abang ke lahelo TVC, Traditional Village Court. Bangso aputhak lo, penang atum certificate kelong tang atum ta si onglo. Pini kelongli atum ta mo palongji aphan nelitum aphan nangchetong un pusi nelitum pulo, nelitum aphan nangthanlo pute nelitum palongji aphan tame chingvai arleng thi tame, chingvai chingsai damji pusi nelitum pulo, lapen nelitum laso along, TVC along, ko-an ajakong doma, laso aputhak si nelitum chethanlo, cheperelo. Laso ateng pensi rat atum ta amek kanglemtilo, athe abang rong asar atum pulo tangte, non adin akai abang ke cherok tokti pulote ajar alam akam tame chinidunde pudunde. Laso apotsi mei thai sitame kedunji sele nangji, laso alam cherai. Ante la non malom patta labangso aputhak biphom alam he nangtum rong asar hoi pen kopilo nangjedun? Isi alam mo nangli nangkarju the dothulang. La nangthakdelang. Hai. TDVC pu alam abang. Hai. TDVC abang tame nelitum chethan. TDVC abang ke lake itum penang atum drok, non at present sorkar aphan keru nangkok he. Te non at present sorkar atum aphan ta penang atum ke kabadha dun do, palongledetji aphan. Mane lake panchayat si nangpalutlo. lake Sixth Schedule ke pavirdetpo pu lahai nangkipu atum ta do si lahai ke opposition atum sitame labang chiri nangji pu abang neli ke. Je Karbi akhei aphansi kevanpi kelonglo pulo tangte, komat atum ma kevan atum ma churuvek nangkokji abang te. Nelitum aphan lasi laso TDBC abang tame panchayat kali. Athe Nagaland, Mizoram, Meghalaya along hei te laso tangka lelo na pen lo vang pulote hadak central government along ke ahead amatsi lake panchayat lo, panchayat along pen vangte dak panchayat kali mati. Dorbar Shnong puson sonsi Meghalaya along ta vang, pen Nagaland ason ta methang traditional amen dolo. Mizoram along ta traditional si vanglo. Lasi labang ke TBH abang ke opposition atum mata neli puji ninghang. Atum kali kelang amat oppose dun thai pulote itum a-Karbi atum kachingthu ithe ke hako pen ta lason lo. Je bang keklem kemesen kechok keklem atum manda ro thekthe. Laso pulo. Lasi alangtum ta chiri chot pen sonte mesen opposition atum an tame. Donai opposition donai, avedet nai pu aphan neli pupe. Donai. Ta lapu-an kadokave amatsi oppose dun thai bang chok pi lalo. Lapen nangli non last nangkarju thu abang ke pi abang me ho. Patta. Apo longle patta, longle patta non reform keron abang ke, labang ke chokche. Keron a-system ai chokche. Lake EM mate MDC atum amatsi a-quota thik bide mati. Inut ta MDC aphansi 3000. 3000. Pulote dak ke out of 26, non-Karbi atum ta bangso-kep do. Te hala non-Karbi atum ta 3000 kelong ni right dokoklo. Reform ke. Te bang 3000 si inut MAC pen longle patta pipo. Karbi Anglong ke Karbi akhei atum ke methang alongle aphan ke cherai komi aphansi kebor-ibom ahut bang aphansi ajakong pithuronglo la sorkar atum ta. Bang akhei aphansi pathe thuronglo. Laso lo pulote lasi nelitum rong asar atum pen abang ke totally labang ke keron along abang ke chedon unde, Karbi atum aphansi lake pivek nangji longle abang ke lapen ye, another mane isi avi pen langdamlo pulote pitanglo, pitanglo sitame, laso alam abang ke alangtum mathasi keme non rong asar atum a-NOC donai. Labang compulsory bide tame rong asar pulo le pute certificate kelongtang rong asar hingho marka kedo atumsi dosoji. Lalu pute Karbi atumsi longchot pu bonte. Bangso along ke hingho marka kavedet pu. Mane aparok aphan, mane rong asar pidetlo pute la ta pini si akaron dolo, pidetlo tangte, ta hala kepi abangsi, aphansi arjupo mati lang si. Si la patta keron system abang ke, la program lo je non patta pipel hang tame pipo he. Na pipo tame lason abangsi binai, je rong asar pen jitu aro si kedove atum abangsi longle patta abang ta issue pichot nai.